سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. قال الإمام القطب عبد الله الحبيب عبد الله بن الحداد في كتابه رسالة المعاونة والمظاهرة المؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة إلى أن قال: واعلم أن الناس ثلاثة: عبد قد أناب إلى ربه واطمأنت نفسه به وانقشعت ظلمات شهواته بإشراق أنوار قربه فلم تبقى له لذة إلا في مناجاته ولا راحة إلا في معاملته وصار رجاؤه شوقا ومحبة وخوفه تعظيما وهيبة. Ketahuilah, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, bahwasanya manusia terbagi kepada 3 bahagian. Manusia terbagi kepada 3 bahagian. Yang pertama, hamba yang rapat atau dekat dengan Tuhannya, hatinya merasa tenang dengan Allah, hilang kegelapan syahwat nafsu, yakni syahwat kepada maksiat, hilang dengan cahaya hidayah dan cahaya dekat dengan Allah, sehingga orang itu merasa lezat dalam bermunajat, merasa nikmat ketika berbuat taat, dan hanya mempunyai rasa harapan kepada Allah, rindu kepada Allah, cinta kepada Allah, juga mempunyai rasa takut kepada Allah dan penuh ta'zim kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga harapannya menjadi satu kerinduan dan cinta, dan rasa takutnya menjadi satu tanda mengagungkan dan gerun kepada Allah. Ini hamba yang pertama. Hamba yang kedua, wa abdun la ya'manu ala nafsihi min at-taqa'udi 'anil ma'murat war-rukuni ilal mahzurat. Hamba yang kedua adalah hamba yang tidak merasa aman daripada tergelincir di dalam melakukan perkara-perkara yang dilarang atau meninggalkan perkara-perkara yang diperintah. والذي ينبغي لهذا العبد استواء الخوف والرجاء حتى يكون كجناحي الطائر. Sepatutnya bagi hamba ini menjadikan perasaan takut dan berharap umpama 2 sayap bagi seekor burung, yakni yang tak boleh terbang kecuali dengan 2 sayap. Wa fil hadithi law wuzina khawful mu'mini wa raja'uhu la'tadala. Kalau ditimbang rasa takut seorang mukmin dan rasa berharap, maka ia akan seimbang sama rata. Wa hadza halu aktsaril mu'minin. Golongan hamba yang kedua ini adalah ramainya orang-orang beriman, termasuk daripada golongan yang kedua. Hamba yang ketiga, wa abdun qad ghalaba alaihi at-takhlitu wastawla alaihi at-tafritu. Hamba yang ketiga adalah seorang hamba yang kalah dengan sifat melampau pada dirinya dalam syahwatnya, dalam berbuat maksiatnya. Fala'iq bihi ghalabatul khawfi alaihi liyanzajira 'anil ma'asi illa 'indal maut. Fayambaghi an yakuna raja'uhu ghaliban ala khawfihi liqaulihi alaihi salatu wassalam la yamutanna ahadukum illa wa huwa
yuhsinu dhanna billah. Bagi hamba yang dikalahkan dengan kecenderungan perbuatan maksiat, yakni seorang hamba yang selalu berbuat maksiat, sepatutnya bagi hamba ini adalah memperkasakan perasaan takut di dalamnya kepada Allah agar supaya ia berhenti daripada berbuat maksiat. Melainkan bila hamba ini sedang nazak, maka sepatutnya bagi hamba ini mempunyai rasa harapan yang lebih berbandingkan rasa takutnya, disebabkan dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janganlah ada seorang pun daripada kamu yang meninggal dunia melainkan dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah. Pelajar, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad meneruskan pembahasan tentang perasaan takut dan perasaan berharap kepada Allah. Semalam saya bahaskan bahwasanya dua sifat ini, rasa takut kepada Allah dan rasa berharap kepada Allah, adalah buah keyakinan dan keimanan seseorang. Yani iman itu buahnya rasa takut kepada Allah dan rasa berharap kepada Allah. Keyakinan itu buahnya rasa takut kepada Allah dan berharap kepada Allah. Sehingga seorang mukmin yang tak punya rasa takut kepada Allah, maka perlu diperbaiki imannya, perlu diperbetulkan imannya. Tak sempurna imannya bila mendakwa mukmin tapi tidak ada rasa takut kepada Allah. Dan tidak sempurna iman seseorang bila tidak mempunyai rasa berharap kepada Allah. Oleh sebab yang demikian, seorang yang mukmin, seorang yang mempunyai keyakinan, mesti mempunyai dua sifat ini, rasa takut dan rasa berharap kepada Allah. Yang dimaksudkan rasa takut kepada Allah adalah takut kepada hukuman Allah. Takut akan keperkasaan dan keagungan Allah. Sehingga bila mengetahui hukuman Allah, maka ia akan berhenti daripada berbuat maksiat, kerana perbuatan maksiat membawa hukuman. Dengan demikian, rasa takut kepada Allah diartikan dapat direalisasikan dengan meninggalkan perbuatan maksiat yang dilarang oleh Allah. Rasa berharap kepada Allah adalah iltizam melakukan ketaatan, kebaikan untuk mendapatkan pahala dari Allah. Maka barulah ia dikatakan sebagai seseorang yang mempunyai sifat berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi buah iman itu berharap, buah iman itu rasa takut kepada Allah dengan meninggalkan maksiat. Buah yang iman itu berharap kepada Allah dengan berbuat taat. Ini pembahasan yang kita bahaskan semalam. Terkait dengan rasa takut kepada Allah dan berharap kepada Allah, sikap manusia ada 3 bahagian, kata Imam Al-Haddad. Ada seorang hamba yang dia dekat dengan Allah, sentiasa beribadah kepada Allah, sentiasa berbuat taat, sentiasa menjaga yang fardu, menjaga yang sunnah, meninggalkan yang haram, meninggalkan maksiat. Maka hamba ini dalam ibadahnya
dalam berharapnya kepada Allah adalah sebagai munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya sebagai munajat itu dia berdoa kepada Allah, mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasa nikmat ketika bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun terkadang apa yang diinginkan di dunia tidak diberi oleh Allah, tapi tetap dia tidak putus harapan untuk berdoa dan berharap. Karena harapannya menjadi satu kenikmatan, harapannya sebagai satu kerinduan, harapannya sebagai rasa cinta kepada Allah. Diberi tak diberi, dia bukan menjadi satu syarat bagi orang yang dekat dan hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang hampir juga dengan Allah ini bila ada rasa takut kepada Allah, takutnya semata-mata karena Allah Maha Agung, Maha Perkasa. Tidak hanya merasa takut untuk dihukum karena dirinya mampu mengawal daripada perbuatan maksiat, yakni tidak berbuat maksiat. Walaupun dia tidak berbuat maksiat, tetap takut pada Allah. Motif takutnya pada Allah karena keagungan, kehebatan, keperkasaan Allah Subhanahu wa taala. Ini golongan yang tertinggi daripada seorang hamba yang beriman, yang dekat dengan Allah. Amal perbuatan baik dilakukan, amal perbuatan taat ditinggalkan. Namun begitu masih berharap, masih punya rasa takut. Adapun yang kedua adalah yang kebanyakan daripada manusia termasuk daripada golongan ini. Siapakah mereka? Golongan yang kedua ini adalah golongan orang-orang yang sadar kalau dirinya mungkin tergelincir kepada maksiat. Dirinya mungkin malas berbuat taat. Yaitu seperti kita-kita inilah. Terkadang tergelincir berbuat maksiat. Terkadang apa yang diperintahkan kita tinggalkan. Kata Imam Al-Haddad, bagi golongan yang seperti ini, yakni yang risau dirinya meninggalkan yang taat, risau dirinya tergelincir berbuat maksiat, maka bagi orang ini adalah hendaklah memperbaiki dirinya dengan menyeimbangkan antara perasaan takut dan perasaan berharap. Antara perasaan takut dan perasaan berharap. Macam mana? Kadang-kadang seseorang itu bila malas berbuat ketaatan, tetapi ketika diingatkan perbuatan taat itu akan mendatangkan pahala yang besar, maka orang akan bersemangat untuk berbuat taat. Contohnya, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menyampaikan khutbah khas kepada kaum wanita dan mengatakan, wahai sekalian kaum wanita, bersedekahlah kamu, dan sedekah ini menjadi penghalang kepada kamu daripada api neraka. Perintahnya bersedekah. Alasannya supaya menghalang dirinya daripada api neraka. Apa sebabnya mereka bersedekah? Ketika diingatkan yang mereka kalau bersedekah, sedekah ini akan menjadi penghalang kepadanya daripada neraka. Mereka takut masuk dalam neraka, maka mereka melakukan perbuatan taat, yaitu bersedekah. Jadi takut kepada neraka, mengharapkan masuk surga. Dengan apa? Dengan bersedekah, berbuat ketaatan, berbuat kebaikan dalam bentuk sedekah. Faham dong. Bila ada orang sakit contohnya, dan sakitnya sakit yang berbahaya, kemudian diingatkan kepada orang yang sakit tuh. Kita berziarah kepada orang sakit, lalu kita beritahu, kau bersedekah
Sebab Rasulullah bersabda, dawu mardakum bisadaqah, ubati orang-orang sakit di antara kamu dengan kamu bersedekah. Yani, kalau orang bersedekah, maka sedekah itu boleh menjadi sebab penyembuh kepada sakit. Maka dia berharap ketika dia sakit, aku bersedekah. Apa tujuannya? Aku berharap dengan sedekah ini aku sembuh. Maka dengan begitu, orang seperti ini, orang yang dia dalam keadaan mungkin akan meninggalkan taat, mungkin tergelincir melakukan maksiat, maka antara berharap dan rasa takut adalah seimbang. Bila dia berada dalam keadaan malas berbuat taat, diingatkan dengan perasaan takut. Bila dia malas berbuat taat, diingatkan bagaimana fadilat pahala orang berbuat taat. Bila ia tidak ada rasa takut kepada Allah sehingga ingin sangat berbuat maksiat, ingatkan kepada dia tentang hukuman Allah. Sehingga seorang yang terdedah kepada keadaan mungkin meninggalkan taat, mungkin melakukan maksiat, tanamkan kepada orang ini keseimbangan antara perasaan takut dan perasaan berharap. Kalau dia malas berbuat taat, ingatkan, orang berbuat taat, cari ilmu pahalanya begini, orang sholat sunnah pahalanya begini, orang bersedekah pahalanya begini. Diingatkan sama dia supaya dia berharap dengan mendapatkan pahala bila berbuat taat, maka dia akan berbuat taat. Bila orang berbuat maksiat, tak ada rasa takut, ingatkan kepada dia. Jangan berbuat maksiat. Ini perbuatan maksiat menyebabkan murka Allah, neraka Allah. Ini jahannam, neraka wail, murka Allah berpaling daripadanya. Maka diingatkan kepada tentang hukuman Allah Subhanahu wa taala agar supaya orang itu takut. Dan bagi kita dan ramainya orang-orang yang beriman, hendaklah antara keseimbangan rasa takut dan berharap, antara rasa takut dan berharap diseimbangkan. Yang ketiga, ada hamba yang tak ada rasa takut kepada Allah. Maksiat hari-hari. Berbuat dosa hari-hari. Dan tak peduli dengan perbuatan maksiat tadi, tak peduli tentang hukumannya, tak peduli tentang dosa. Orang yang macam ni ditanamkan lebih kepada dia perasaan takut berbandingkan berharap. Ditanamkan perasaan takut berbandingkan kepada berharap. Apa sebabnya? Kalau orang yang dia kalah dengan hawa nafsunya, selalu berbuat maksiat, lalu diberitahu Allah Maha Ghafur, Allah Maha Rahim, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pemaaf, dia akan terus buat maksiat. Apa sebabnya? Sebab dia berharap Allah ampunkan dia. Dan tak ada rasa takut kepadanya. Orang yang seperti ini bukan harapan yang perlu ditanamkan, tetapi perasaan takut kepada dia. Bila ia termasuk orang yang rutin berbuat maksiat, ingatkan kepada dia. Engkau bermaksiat dengan mata engkau, mungkin mata engkau akan diambil oleh Allah pandangannya, penglihatannya. Engkau bermaksiat dengan telinga, mungkin akan diambil pendengarannya. Engkau berbuat mengambil hak orang, mungkin nanti akan ke Allah SWT hukum dengan segera di dunia sehingga engkau menjadi orang yang tak boleh bergerak tangannya. Ditanamkan perasaan takut agar dia berhenti daripada berbuat maksiat. Jadi manusia ada berapa golongan? Ada 3 golongan. Yang tertinggi sekali adalah orang yang dia berbuat taatnya secara istiqamah, sehingga dia berharap dan punya rasa takut dengan sebab berharapnya karena indahnya berdoa, rasa takutnya karena kehebatan Allah Subhanahu wa taala, bukan karena hukuman Allah. Yang kedua adalah orang yang dia risau tergelincir berbuat maksiat, risau meninggalkan taat. Orang seperti ini kena disimbangkan antara rasa takut dan berharap.
Dan yang ketiga adalah orang yang dia memang sentiasa berbuat dosa, berbuat maksiat, tak ada rasa takut kepada hukuman Allah. Yang seperti ini selalu diingatkan akan hukuman dan ancaman dan murka Allah agar supaya berhenti daripada berbuat maksiat. Nah, kecuali bila orang ini berada dalam keadaan naza, orang berbuat maksiat selama hidupnya. Dia tak salat, dia tak puasa. Di akhir-akhirnya dia baru sadar dan dia ingin insaf. Akhirnya dia pun sakit dan dia pun dalam keadaan tenat atau naza'. Maka orang seperti ini, walaupun di masa hidupnya berbuat maksiat, hendaklah ditanamkan kepadanya rasa berharap dan husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya penghujung daripada hidupnya dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah, karena baik sangkanya boleh menjadi sebab datangnya rahmat, maaf dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala walaupun dia sepanjang hidupnya berbuat maksiat. Bila Allah berkehendak untuk memaafkan, tiada sesiapa yang boleh menghalang Allah untuk memberi maaf. Mungkin saja perasaan baik sangka orang dalam keadaan naza' kepada Allah boleh menjadi sebab baik sangka tadi penghapus kepada dosa yang ia lakukan selama hidup di dunia. Kalau tidak, untuk apa Nabi bersabda, janganlah kamu ada seorang di antara kamu yang meninggal dunia, yakni naza', melainkan dalam keadaan baik sangka. Sebabnya adalah baik sangka tersebut boleh menjadi sebab dia dapat apa yang ia sangka kepada Allah daripada kebaikan. Kalau naza', ia bersangka baik kepada Allah, Allah ampunkan dosanya, mungkin saja itu akan menjadi satu hakikat. Kalau dia naza', kemudian dia berharap agar mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memaafkan salah silapnya dan dia berbaik sangka kepada Allah, Allah maafkan dia, maka mungkin saja dia dapat. Hada berkenaan dengan 3 golongan orang-orang yang ada hubung kait dengan rasa takut dan rasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa 'alaika idza takallamta fi ar-raja'i ma'al 'ammati bil iktisari 'ala dzikr ar-raja'i al-muqayyad wa huwa an tudhakkira al-wa'da an tadhkura al-wa'da al-jamil wa ath-thawab al-jazil al-mutawaqqif 'ala fi'l al-hasanat wa tarki as-sayyi'at. Yang ini kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaAllah. Mohon maaf hari ini agak lewat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita. Moga tanam harap yang tinggi kepada Allah dan perasaan takut yang dalam kepada Allah, dan jadikanlah harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, jadikanlah harapan kami kepada Engkau, tanda cinta kami kepada Engkau, jadikanlah harapan kami kepada Engkau, tanda indahnya bermunajat dengan Engkau, tanda rindunya kami dengan Engkau, dan tanda kasihnya kami dengan Engkau. Dengan itu kami berharap kepada Engkau. Dan jadikanlah dalam hati kami ini perasaan takut kepada Engkau. Jadikanlah perasaan takut itu kepada Engkau, ya Allah, sebagai tanda kami membesarkan Engkau, mengagungkan Engkau, dan juga memuliakan kepada Engkau. Sehingga kami walaupun berasa dalam keadaan takut, tapi kami pun juga merasa dalam keadaan aman, karena rasa takut kami sebagai tanda ta'zim kami kepada Engkau. Ya Rabbal Alamin, bimbinglah kami untuk berbuat ketaatan selalu. Berikanlah kepada kami apa yang Kau janjikan daripada perbuatan taat. Terimalah amal perbuatan taat kami, Ya Rabbal Alamin. Jauhkan kami daripada perbuatan maksiat, dan lindungi kami daripada perbuatan dosa yang kecil dan juga yang besar. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, berikanlah perlindungan, penjagaan, pertolongan, kemenangan kepada kaum muslimin di Palestin. Ya Allah, bantulah kepada mereka. Ya Allah, berikanlah kepada mereka kekuatan, kerohanian, ke hati dan jiwa mereka, kekuatan fisikal mereka. Berikanlah bimbingan kepada mereka, ilham kepada mereka untuk dapat berjaya melawan kepada musuh-musuh yang jahat, yang tidak berperi kemanusiaan.
Ya Allah, bantulah kepada kaum wanita mereka yang lemah, yang tua, kanak-kanak yang dalam keadaan ketakutan. Berikanlah keamanan kepada mereka, berikanlah perlindungan kepada mereka. Ya Allah, hanyalah doa yang kami punyai, yang kami miliki untuk kami tadahkan kepada Engkau, dan Engkau adalah Tuhan yang maha mengabulkan doa. Sebagai tanda bahwasanya kami amat prihatin dengan apa yang berlaku di sana, ya Allah, kami hanya menadahkan doa kepada Engkau, rintihan kepada Engkau, merayu kepada Engkau agar supaya Engkau berikan pertolongan kepada mereka kaum muslimin di Palestina, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, musuh-musuh yang tidak berperi kemanusiaan ini, yang sentiasa melancarkan serangan kepada kaum muslimin, ya Allah, kembalikanlah serangan itu kepada diri mereka sendiri. Ya Allah, binasakanlah kepada mereka yang ingin membinasakan kepada kaum muslimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Rabbil alamin. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم